sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Iti daytoy agundaway, intay ituloy ti may kadwa apasat ti padas ni pagayam tayo nga Eric. Iti umuna apasat, intay na amuan a nagayat ni Eric iti may sa abalasang, adi na pay na amamo. Idi naadaan daytoy iti gundaway tapno maamamo na ti babae, dinan pinaluspusan pay kat nagkadwada nga rod iti may sa boarding house, no sa dino kat common ti banyo kan kusina. Dito'y daan nagsininged, aging gaan na bukal ti ayan ayat da. Inaram ni Eric ni Kate, nagayan ayat da iti lasod ti tallo atawan. Kabayatan ti panagadal ni Kate ken panagtrabaho met ni Eric. Napintas wenno naannayas ti nagbalin a relasyon da, aging gaadimteng ti graduation ni Kate. Nagpakada ti balasang agawid pay laang ijay La Union, angem daksang gasat ta saanan a nagsublipay. Malaksid iti dayta, pinutod na pay amin a komunikasyon da ka ni Eric. Inkarigatan ni Eric nga inaklon tigasat da. Ingaad na tinagadal kat nagturpos. Aging gaan nagabroad. Idinagawid dito'y Pilipinas, di na ninamnama ti panagsabat manan ti dalanda ka ni Kate. Makapagsarita da nga ta kat masungbatan ni Kate dagiti saludsod ni Eric. Hintay nga ro dandanggan ti may kadwa pasat ti padas ngayon patulod ni pagayam tayo nga Eric. Opo, kimarkaro mo ti kinagwapo maun. Dandani di ka na ilasin na Eric. Ha? Ay, agtal na kay Manong Dario. Di ka madanagan. Uray di mo ibagati kasta. Adda nga adda ti pasalubong mo kanyak. Ay, dahi taman ki di pasalubong agpaisaw. Eto'y. Talo at t-shirt. Ken, 5 kalugong. Nagadon. Una, imbag lang nga pagsinsin nublatem. Nukas dya mapan kagtrabaho. Ay na, agaman ako na Eric. Sapay kumatad adupay a blessings ti sumangbay keng ka, ha? Awanan yaman naman ng Dario. Aywan kayam. Di mo't nang rugin ti panagbeng nga. Intayo man mo't pumasyar decision road. Ay, oo na. Adu manid dagiti tagilahu ijay. Adu ti magat-gatang. Nudyak agbiddaut. Intun o may alawa sa decision road in Blom. Mapantay to man nga road agpasyar inton bigat. Ito'y tirigat na. Nagado ti tao. Ado ti bisita no kastoy a panagbeng nga. Ay, sagsag di tao. Sagsag di ta. Wen nga rod. Ado nga agpaiso ti tao. Umay ka man ang Dario. Iti da dya banda ti pagpwiston ta. Kaslasaan unay nga ado ti tao ijay. Wen nga agpaiso ah. Ay, mapantay jay. Ay, umuna ka ta sumaruno ka. Mabit lang. Apa Eric? Kasla ni kay tinakita ka magmag na iti bangir. At tumot nagbalasin, iso analingdan. Iso adya akong nakita no sabi no tinagturuan na. Ay sus, iti kastoy akin na ado ti tao. Nikit pa lang, mati ko naman nakita. Diyak mabalintag bidot manong. Talaga ni kay tinakita. Promise. Suot-suot na pa lang tintad kong escarp kan ko na. Ang mga nukay ingas na lang, mat Eric. Intaga agbirok iti pangananta. Tanay, mabisina kaon. Umay ka na.
Si mangput kagaya man, Eric. Wan, madam. Hindi pa'y napanalawas. Si Kamat, madam kala, madam kanyak. Di mat kinunak nga awagan naklatan iti anti. Ha? Manipod idinaamwak nga agayan ayat kayon kini Kate. Saan ka nasabsabali kanyak, Eric? Auntie? Naka-move on ka mat siguro, Barok. Ah, 5 atawan matan tinapalabas, manipod nagsina kayo. kinapod nun, auntie. Ado dagiti sa lunsod ko. No kumatanda pangalak iti cellphone number na. O no Facebook account na. Alaak. Ngamin, kaya't ko ang makasarita ni Kate. No jak agbitot, nagawid mat ni Kate idinapan alawas. Kat nagdiretso dito'y bagyo. No kasta. Iso nga rod at talaga tinakitak iti kalman iti Session Road. Mabali na kasta. Ti amo kat iti paborito yu a restaurant ti kanayon na papapanan no kasya nga umay dito'y bagyo. Anya? Kinapudno na, ni Kate ti akin nakam iti panangisuggest ko iti panagadal mo. Isumat lang tinanggastos iti panagadal mo. Anya? Day tatipod no, Eric. Kasta ti kinapatag mo kwa na. Itayak pa ila dito eh. Agtalo oras ko pa ikit din. Ay, nakaado akong iti nakapiabara ko. Gamawan samit mawaray ko. Pinasayat. Inapagpag na pag na ditarwar. Agkita akman iti kumporme amagatang. Sakto manan agsubli dito yung madamdama. Oy, Eric. Agorder ka lang, Manong Dario. Di kagdanag, tasyak ti makam mo. Ti kunam umay tag-relax. Nakatutok ka mo iti cellphone mo. Ikaw Manong, birbiro ka nga ron ti Facebook account ni Kate. Nabiro kam. Awan nga ron, Manong. Panagkunak, saan mo at talaga mabiro kan ti tao nga aglimlemeng. Ha? Ada siguro dakal arason, no apay akilat-latan ti panagpukaw ni Kate. Agpaiso nagpakada, kinuna na nga agsubli, nga saan mo't na nagpakpakita. Pinutid na pa'y amin a komunikasyon niyaw. Naku, parang something wrong ah. Isus, kasla sa bahali man ang agtartara iti panunot mo, Manong Dario. Ah? Awan mo't. Uray siya ka mas dawak man. Maburbur tiyanak unay kinikait. Nang runa itikas jay akino na tiikit na. Pinanawan na ka. Sana nagparparik na apulos. Pinagadal na ka. Iti adya agapaw. Day tangarod kat. Adwa talaga ti saludsod ko. Iso ang masapo lang makasaritak ni Kate. Wen angam ti parikot nga road no sa dino ti pangsapulam. Aginom taman kit di Manong. Karga am ti basom, tag-cheers ta. Ay kawan na, day talagayam. Speaking words of wisdom, let it be. Lagi masan. Mayat ti lamiis na. Eric? Ha? Rona? Hala! Si kang agpaiso, Eric. Kumusta kan? Ay, kasto ya. Kasi iti sigod, gwapo lang ta. Ah? Awan dwa-dwa. Talaga si ka ni Eric. Kahit kumusta kan? Ada pimintas ka. Ay sus! Irugin manan ako nak Eric. Sigudan anapinta sa kanya. Ay, unmat kiti ha. Agam, ay, naimbag man ta nagranata dito eh. Ang mga no, mabalinti agsaludsod kon ka. Agam, agtuga ko may. Kwa. Agmay may saka ka di, wano adakad ma'am. Ay, kwa. Eric. Adan sa awak mo. Uwan nga Rod. Mabit lang tasong batak ha. Hello? Hello, Rona. Umuna akon iti kotse. Ngam sumaruno ka matlada ko sa.
Nakitak ti pa nagsarita yu kini Eric. Pangaasim ta di mo ibagbagang agkadwatan. Ha? Alarom markan, sakbay ama kadlaw. Ay, uwan. Sige. Umaya kon. Ni, kasangsangpot mo pa ilang araw na. Ay, kwa. Uwan, Eric. Ang rumwarak mat lang adagos. Ada nga min emergency. Sige ha. Baliwan tanto lang ang tiagsarita. Bye! Di mak Eric. Pangasim, ibatam ko. Pangasim, agsarita ta ko ma. Ura e pagbidlang. Di na kumamot parigada na kastoy. Awan ti amo ka nagbasulakan ka. Iso pangasim ta kasarita nak. Agsarita tayo tinalapat. Di na kumamot iwasan na kastoy. Pangasim. Oh, ibatam nga roti mak katagtugaw ka. Nakababain. Kit-kitang andatan dagiti tao dito restaurant. Agyaman na. Apay ka nagpakpakita. Kalpasan ti graduation mo. Kinapay pinutad mo amin na communication tayo dinagamit ka. Apay. Amin nga account mo iti Facebook kan Messenger. Napukaw amin. Agraman cellphone number mo. Kanayon nga out of coverage. Apay. Anya launa tinagbasulakan ka. Ibagam ko mati makagapo. Saan adito iti pagsaritaan ta, Eric? Umuna akong arumwal. Oh, at iti number ko. Awagan na. Kat ibagak no sa dino ti pagsarakan ta. Di mat kayat mong agistorya ak idi may papan iti pamilya. Ha? Dayto yun ti inururay mo akan ito. Itapay lang. Agkidawa kon iti pamakawan. Gaputaado dagiti saan ko ana ibagakan ka. Wan, pudno. Baknang ti pamilya ang nagtaudak. Mabigbigbig ti pamilya mi ijela onyon. Nakaadal da amin nang runa iti side ti amak. Kaadwan kadakwada kat doktor kan abogado. Kinamaestra lang ti kayat ko a kurso. Angam saan akayat ni papa. Nababa ka nung amin dayta. Numaidilig ka dagiti kakasinsin ko a doktor kan abogado. Ti kayat na. Nurse. Doktor wano abogado ti alaak. Kinasaritak ni papa. Imbagak kan kwa na ti anugot ko ang mga lay ti nursing. Nulakit di ta umanugot mat iti kayat ko. Aditoyak bagyong agadal. Imanugot da. Ngam iti may sa a kondisyon. Mga laak itilo kalpasan ti graduation ko. Natungpal nga rin ti kayat da. Idi nagpakada akan ka nga agawin. Karabyan na day chay. Ket flight kon nga agpa-Amerika. Iti isa sangpot ko ichay. Impakalay sadak adagos iti Amerikano. Nga anak ti kumpadre da papa. Nagpartak dagiti pasamak. Jak amuno apay ajak matan nakapagkadkad. Gapo iti da iti apasamak. Kinayat kon alipatan ti may papan kadata. Naawa na anak matan iti namnama. Nga agsabat pa iti dalanta. Inbilin ka nga rot kini Auntie Remy. Imbagakan ko na nga isuggest na kan ka ti panagadal mo. Uray vocational course lang. Siyak tinangipat patulod iti allowance. Ken nagbayad ka dagiti tuition mo. Iso nga iparupamat ita kanya, kasta ka di. Nga utang ko kan kati amin. Saan nga iti kasta, Eric? No amom la kumano ka sa no akmat anasaktan iti kastoy anapasamak. No amom la kumano ka sa no ti panagregregat ko iti. No amom la no kasano ti ayat ko ang makaawin. Nagrikat. Kan nagsakit, Eric. Saan la asi ka? Iso apakawanan ako ma. Dakkel ti basol ko kan ka. Banag nga inkarkarok itinumano atawan.
Kasanutang arudan ita. Mabalin ka di ngay sublita ti ayan ayat ta. Aging ka ita. Sika pa ilang ti pitpitik to'y pusok. Sika lang ti babae nga inayat ko. Kate. Pakawanan nak, Eric. Nga madan sa baling agtagi ko iti puso. Ay ayatam ka di. Wan, Anya. saan anarigat nga ayatan ni Blake? Kinapod nun, adu dagiti ugali ang nagpadaan nyo. Nasingpat, managayat, naasikaso, kanjali, iso ang nasursurok matlaang nga inayat. Uray jak kayat ididamo. Nalaing matlaang ako mantakan ag gitara. Anyan ti kastoy agasat ko. Di mo ay ayan ti bagim, Eric. Nataer ka. Malaksid iti dayta. Nasingpat ka pa'y. Amok nga adan tumatla ang masarakam a babae. Nga iso ti mangayatkan ka itinapod no. Kate. Amom ka di a Carl, Eric, timpanagan ko iti anak mi kini Blake. Anya. Juan, babaeng kan ko na. Sila lagi pagtalatakan ka. Kat ulitak manan kag kidaw iti pamakawan kan ka. Awanan ti mabalin ko. Anya nga rod. Kat adamatan agtagi ko ay ti pusom. Di ka madanagan. Napakawan kan. Kanaklunag tigasat ko. Barang itisan ngagbayag. Kat masarakak matan ti babae apara kanyak. Agyaman nak, Eric. Kat pagyaman ako unay ti pamatag nga impaay mo. Iti panawan nga daak iti sidong mo. Awan anyaman na, Kate. Kaya't ko lang ay baga amin dagijay. Kaya't po no? Ngamin. Inayat kan impatag kay di tikas taunay. Kaya't pagyamanak mati pamatag nga impay mo. No pa'y nabayagan dahil di apasama ka. Agtalay na tulat tati lagi piti puso. Ken panunot ko. No panpanunutek kasla imposible. Ti amok idikat kadagiti pelikula laang amabuybuya, dagiti kinaistrikto dagiti parents. Nang runa ti panangiasawa da kadagiti anak da, kadagiti anak ti kompadre da. Nang runa ti ibagbagada, nga ti baknang ket paralaang kadagiti padada, abaknang metlaang. Ngampudno gayam a mapaspasamak met iti pudpudno abiyag. Sangapulo atawan metten tinapalabas manipod daydi a pasamak, ngem na lang tupay laeng iti lagip ko. Nang runa ita tatsyempo manan ti panagbeng nga ditoy bagyo. Isu ngamin ti pagaayat ni Kate a pagpaspasyaran. Ijay session road idi ti kaykayat na apagtamtambayan mi. Kamaudyanan na nasungbatan matlaangan dagiti saludsod ko. Naragsakak para kinkwana. Ngamin amok a naragsak matan ni Kate iti binukal na a pamilya. Nga oray aging gaita kat baruak paylaang. Iti agdamakat addaak dito'y Japan nga agtrab-trabaho. Daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Kat agyaman ak unay iti anos mo anang yornos para iti pan nakaidrama na. To'y pagayam mo, Eric. Ken ka pagayam, Eric. Daytoyan jay kunkunada a pinagtagpo pero hindi tinadhana. Adalat ta jay kunaan tayo nga sayang, ngamin saan kayo ang nagkatuluyan. At least naaddaan kayo iti kunada a closure, kat nasungbatan met dagiti saludsod mo. Naragsakan ni Kate iti sidong ti sabali, isong ag-move on kametten pagayam ko. Mamatiak a masarakam metlaang ti babae a kagasatam. Alakastan pagayam, Eric,
Kat pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.